Bienvenue dans un nouveau conte qui vous fera rêver. Aujourd'hui, plongeons dans un jardin magique où une fée au cœur pur va nous montrer que la vraie beauté se trouve dans la bonté et le partage. La fée des roses. Il était une fois, dans un royaume où la nature parlait à ceux qui savaient l'écouter, un jardin extraordinaire, perdu au milieu d'une vallée secrète. Au lever du soleil, une brume parfumée flottait entre les pétales et l'air semblait chanter avec les oiseaux. Au cœur de ce jardin vivait une belle fée nommée Rosélia, vêtue d'une robe jaune comme une fleur. Ses cheveux roses longs et bouclés brillaient sous la lumière du matin et ses yeux roses pétillaient de bonté. Ses ailes dorées scintillantes laissaient derrière elle une traînée de poussière magique. Chaque matin, Rosélia volait à travers le jardin pour réveiller ses amis les fleurs. Elle effleurait doucement chaque bouton de rose, murmurant des mots doux jusqu'à ce que les pétales s'ouvrent pour accueillir la lumière. Le jardin vibrait alors de vie. Les papillons lumineux dansaient dans l'air. Les oiseaux multicolores chantaient des mélodies joyeuses et les fleurs balançaient doucement leurs tiges comme pour remercier la fée. Pour Rosélia, chaque rose avait une âme et elle les aimait toutes comme ses sœurs. Si tu aimes voyager dans des histoires féeriques comme celle-ci, pense à t'abonner et à mettre un like pour que la magie continue à fleurir sur notre chaîne. Mais un jour, alors que le soleil disparaissait derrière les collines, un vent glacial souffla sur le jardin. Les pétales frissonnèrent et une ombre inquiétante glissa entre les rosiers. Au loin, une voix grinçante résonna. Bientôt, ce jardin ne sera plus qu'un souvenir fané. Rosélia sursauta et s'envola pour voir d'où venait ce murmure. À la lisière de la forêt, elle découvrit une vieille sorcière à la peau ridée et au visage long, vêtue d'un manteau noir et d'un grand chapeau pointu. Ses cheveux gris tombaient en mèches sauvages et ses yeux rouges brillaient de colère. Elle mélangeait des herbes sombres dans un chaudron fumant. « Qui es-tu et pourquoi menaces-tu mon jardin ?» s'exclama Rosélia, le cœur battant. La sorcière leva ses yeux pleins d'amertume et répondit d'une voix dure. « Je suis seule depuis si longtemps, personne ne vient voir mon jardin sec et triste, alors je ne veux plus que personne contemple la beauté que je n'ai pas. » Rosélia sentit une immense tristesse dans ces mots. Mais avant qu'elle ne puisse répondre, la sorcière lança une pincée de poudre noire dans le vent, qui se dispersa au-dessus du jardin. En quelques instants, les roses commencèrent à se faner, leur couleur disparaissant comme si on avait volé leur lumière. Les oiseaux s'enfuirent et le jardin devint silencieux et gris. La petite fée sentit ses larmes monter, mais elle se souvint de sa mission, protéger la vie. Elle vola jusqu'à la sorcière et se posa délicatement sur sa main ridée. « Écoute-moi, » dit Rosélia d'une voix douce mais ferme. « La beauté n'est pas faite pour être volée ou détruite. Elle est faite pour être partagée. » La sorcière détourna les yeux, mais la fée continua. « Si tu viens avec moi demain à l'aube, je te montrerai ce que la vraie beauté peut faire à ton cœur. » Touchée par tant de gentillesse, la sorcière hésita, puis finit par hocher la tête. Cette nuit-là, Rosélia passa des heures à déposer de la poussière magique sur chaque rose, priant pour qu'elle survive jusqu'au matin. Quand le soleil se leva, un rayon doré traversa la vallée et illumina le jardin. Les roses s'ouvrirent timidement, révélant des couleurs encore plus vibrantes qu'avant. Rosélia guida la sorcière jusqu'au centre du jardin. Les papillons et les oiseaux se rassemblèrent autour d'elle, comme pour offrir un accueil magique. La vieille femme sentit son cœur se réchauffer en voyant cette merveille. Des larmes coulèrent sur ses joues ridées, et un sourire sincère illumina enfin son visage fatigué. À partir de ce jour, la sorcière décida de ne plus jamais répandre la tristesse. Elle devint la gardienne du jardin, plantant chaque jour de nouvelles fleurs aux côtés de Rosélia. Le jardin devint le plus beau et le plus célèbre du royaume, et ceux qui le visitaient repartaient le cœur rempli de joie et de paix. Et lorsque la lune éclairait la vallée, on pouvait voir la fée à la robe jaune et aux cheveux roses danser entre les pétales, heureuse et libre.
Morale de l'histoire, la beauté ne fleurit que dans un cœur bon et généreux. Lorsque nous partageons ce que nous avons, le monde devient un jardin éternel. Et toi, as-tu déjà fait un geste de gentillesse qui a fait fleurir le sourire de quelqu'un? Raconte-le en commentaire, j'ai hâte de lire vos histoires. Merci d'avoir écouté La Fée des Roses. Que chaque bonne action fasse éclore une fleur dans ton cœur. À très bientôt pour un nouveau conte magique.